Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pas aprezan lo bann detay avek bann konsern lasante ki'n ganny eksprimen swivan motorcade parti LDS pandan wikenn. Lotorite Lasante Piblik i dir in donn lord Departman Lapolis pour pa permet okenn rasanbleman piblik pour lemoman. Se Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ki ti fer sa deklarasyon okour konferans lapres Departman Lasante apremidi. Nou konsernen avek bann mass gathering ki asosye avek eleksyon. Napa nanryen politik ladan, me selman si en keksoz nou bezwen swazir ant lavi avek politik, nou bezwen swazir lavi avan. E nou pa an faver okenn mass gathering. Levidans nou war pour zot menm. No matter ki kantite kontrol ou sey mete, letan ou annan en gran group dimoun ki pe fer manifestasyon o piblik, i pa fasil pour kontrole. E si ou annan en risk annan case dan kominote, ki lefet ki nou'n ouver nou airport anba nou nouvo framework pour ouvertir nou lendistri touris Sesel, e sa i pou en reset pour dezas si nou les sa arive. Nou war in arive dan plizyer pei. Nou kapab liste bann pei kot in annan eleksyon e de trwa semenn pli tar, nou war pour dir i annan en ogmantasyon dan case COVID-19. Okenn gathering kot lapolis pa pe war li fasil pour kontrol lafoul dimoun, pour kontrol enteraksyon pros ant kanmarad, i en threat, i en risk pour lasante piblik. Alors, nou pe, from Public Health Authority, komite in rankontre, in deside pour rekomann avek Komisyon Lapolis pour evite aprouv bann gathering kot dimoun i akimile an mas pour rezon public health. Ki swa en musical show, ki swa en sporting activities kot ou pa pe kapab ganny distancing, ki swa en fancy fair, ki swa regatta, evite donn laprouvasyon pour lemoman akoz okenn loportinite pour transmisyon, si i arive en case, en inject dan kominote, i pou flanbe. E Departman Lasante in osi anons en rediksyon dan pri bann tes PCR ki'n sorti 5400 roupi pour vin 2500 roupi pour etranze konman Seselwa. Pandan leksepsyon pour zanfan anba 12 an e pansyoner ki pour zot sa bann tes pou gratwit. Departman Lasante pe osi desantraliz sa bann tes. Bann dimoun ki pe travel, souvandfwa ganny kestyon ki demande kote zot pou ale pour al fer tes. Ou kapab swa anvoy en email lo sa email covid19test@health.gov.sc pour book en randevou pour al teste si ou pe travel, oubyen ou kapab telefonn sa nimero kot ou kapab book en appointment pour koz ek en dimoun ki apel Noreen Etienne ki pou kapab pran ou appointment pour teste. An se moman nou annan en testing station kot Maison de Foot, kot annan dimoun ki baze laba toulezour, 8 er a midi, e nou dan demars, sanmenm sa semenn pour etabli lezot testing station, Anse Royale, Anse Boileau, Baie Ste Anne Praslin, osi La Digue. Nou pou fer bann training de baz, annan dimoun ki deza fini ganny train, ki mannyer pour pran sa sample. Sa bann landrwa la, se pour pran sample. Tes i ganny fer santralman laboratwar. Sample i ganny kolekte, anmenn laboratwar pour fer tes. Ordinerman, rezilta i paret dan lespas 24 a 48 erdtan. Tes ti kout 5400 roupi. E avek bann demars ki'n fer, avek bann feedback nou'n ganny avek dimoun, avek Departman Touris, ek bann sekter prive, nou'n war pour dir annan nesesite pour fer desann sa pri sa tes, e an servan diferan mwayen, aziste fason tes i ganny fer, san ki nou compromise lo quality, e nou kapab fer sa pri desann pour 2500. Me fodre dir ki the cost pour fer en tes li menm, i reste apepre 5400 roupi. Si ou fer sa tes konplet, son cost ek son PPE, i 5400 roupi. So sa pri, i en pri pour ankouraz sekter tourizm, akoz ou konnen si i annan trwa, en fanmir trwa, kat i vini pour fer tes pour sak dimoun, i pran kantite larzan. So sa i en pri subsidized. E zanfan 12 an ou mwens pa pou peye. Pour etranze, si ou par lao 65 an, ou pa peye. E pour Seselwa, par lao 63 an osi, ou pa peye. Depi laz sekirite, ou pa peye. E zanfan Nenport ki kategori anba 12 an pa pou peye sa tes. I annan demars pour build kapasite dan prive pour zot kapab run sa tes osi. E sa pou pare ver milye de mwa, ver lafen out. Nou konpran akoz bann Seselwa par lao 63 an, zot pa peye, be selman bann etranze ki par lao 65 an. Konmsi pei pa pe perdi reveni ler zot pa pe peye, sa group viziter etranze. Bann pansyonner, sa laz, zot reveni tant pou redwir. Anyway, nou kapab met sa devan Finans pour gete si nou reviz sa pri ankor. Depi louvertir airport pour bann vol komersyal pandan wikenn, Departman Lasante i dir ki 856 dimoun in antre dan pei. Laplipar zot in vin lo bann vol Emirates e osi lo bann vol prive. Parmi i osi annan 160 Seselwa oubyen bann rezidan. Piblik in osi eksprim konsern o size bann touris ki pe promnen dan lavil e dan lezot landrwa piblik san zot mask. I enportan pour note osi ki risk i pa zis asosye avek viziter ki pe vizit Sesel, me osi avek Seselwa. Pa bliye, i annan bokou Seselwa ki pe tournen. Nou annan etidyan, nou annan bann dimoun ki pe vin vakans, nou annan dimoun ki pe reste deor, ki deside vin war zot fanmir isi. So, i annan bokou Seselwa ki pe vini. Se pour sa rezon, i pa normal pour tret en touris konmsi i en alien oubyen i en keksoz ekstraordiner, ou pa kapab konsider en touris. Me si nou bliye pour dir i annan Seselwa ki parmi nou, ki sorti dan bann landrwa kot i annan COVID-19. So nou gard i devret toultan 100%. Pa pran sa pour granted ki ou safe, en Seselwa ki obor ou, ou pa safe si en etranze ki vin obor ou. Sa bann etranze, petet zot pe pli ganny byen ankadre dan landrwa kot zot pe reste ki sa Seselwa. Li son tanperatir pe ganny pran toulezour. Li ganny monitor kot sorti toulezour. La nou bezwen sanz nou mantalite, nou viv en fason ki nou protez nou lekor. E nou osi, e sa i bezwen ganny enkilke dan nou sistenm. E sanmenm ki nou pe dir tou dimoun ki pe vin servi servis lasante, dan bann fasilite lasante, zot bezwen met mask. Departman Lasante in osi dir ki ziska prezan in annan 126 ka COVID-19 ki'n rekorde Sesel, 124 ladan in geri e selman de maren Espanyol ki ankor pozitiv. Me zot deza lo zot bato kot zot pe rekipere e apartir demen tou bann bato Espanyol pou'n sorti an karantenn pour zot kapab al repran zot bann aktivite lapes. Diferan lotorite ek lazans tel ki Minister responsab pour tourizm, SCAA, Air Seychelles ek Emirates in diskit lo bann pwen for ek pwen feb nouvo prosedir pour akey pasaze pandan sa nouvo normal. Menm si an zeneral bann prosedir in pas ase byen, me kontrent letan e osi bann pasaze ki pour en rezon ou en lot pa swiv tou prosedir i parmi bann defi ki'n ganny idantifye. Sete Sanmdi le 1er Out ki Erport Enternasyonal ti ganny son premye vol komersyal, en vol Emirates, apre omwen 4 mwan ki Sesel ti'n ferm son lafrontyer avek bann viziter anvi pandemi COVID-19. E sa zour ti en fason pour vwar lefikasite tou sa formasyon ek legzersis preparasyon ki'n ganny fer pour adapte sistenm erport avek sa nouvo normal, kot sak endividi i bezwen met prevansyon kont COVID-19 konman en priyorite. Depi sa, in annan trwa vol Emirates ki'n vin Sesel, de avek en santenn pasaze ek enn avek en swasantenn pasaze. Apre ki tou bann partener in zwenn pour vwar zot pwen for ek pwen feb, Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, ki osi tyermenn sa komite ki pe travay otour zer sitiasyon lefe COVID-19 dan pei, in dir ki parmi bann defi i kantite letan ki pran pour screen bann pasaze. Lespas ki zot annan dan lounge kot imigrasyon, kot health i vini, i ase limite e zot kapab pran apepre en trantenn dimoun. E ki zot pe fer, zot pe demann bann pasaze pour sorti par 30. Par egzanp, ek sa premye vol, kot nou ti annan 167 pasaze, in pran nou apepre 1 erdtan pour debark bann pasaze. E si ou annan en vol ki bezwen retournen ankor ki annan zis 1 erdtan pour li fer son turnaround, parey nou dir an Angle, i en pe bokou tro dousman. Alor, nou pe regarde ki mannyer ki nou kapab amelyor sa time, sa peryod letan ki dimoun i sorti dan avyon, san ki nou met an danze bann mezir ki nou bezwen attend to. E par egzanp, SCAA, zot in propoze ki nou bezwen revwar bann lespas andan lounge, probableman pous sa bann kontrol lasante en pti pe pli deryer, par 6 met, ki kapab pran en pe plis dimoun andan dan sa hall. Savedir zot kapab fer sorti plis dimoun sorti lo avyon. Olye 30, kekfwa ta kapab fer sorti 40, ouswa en keksoz koumsa. Lot keksoz se ki anba sa shelter, ler ou sorti dan avyon, ou pe vin, avan ou antre andan dan hall, la osi dimoun i kapab met laliny avan ler antre dan hall. E petet la osi nou kapab ganny ankor en 10 dimoun ki ou a fer, ou a pe kekfwa en senkantenn dimoun ki a kapab sorti, olye ki 30 alafwa. Minis Doglin osi dir ki kot bann pasaze i kolekte bagaz, la osi i annan en defi lo kote gard distans sosyal, malgre i annan demarkasyon. E in dir ki laranzman pe ganny fer ki ava kapab annan dimoun ki pou siperviz sa landrwa e met serten kontrol avek pasaze. Lot defi lo kote akomodasyon, kot i annan kliyan ki pe bookte en letablisman ki pa'n ganny sertifye avek Departman Lasante. Minis Doglin in dir ki se la ki bann zofisye Board Tourizm Sesel i asiste pour ki sa kliyan i kapab bookte en letablisman ki'n ganny sertifye avek Departman Lasante. E finalman, lot defi i lo kote kliyan ki pa pe anvoy zot sertifika tes PCR negatif kot lotorite konsernen avan ki zot ariv Sesel. I annan apepre 70% pe anvoye, me i annan 30% apepre pa pe anvoye. Me selman tou dimoun ki pe vini, zot pe vin ek zot tes medical certificate. E sa pe ganny kontrole par Public Health, bann zofisye lo airport. E nou, nou le pour dir ki zot tou zot anvoye. Alor, i annan en pe travay ankor pour nou fer. E sirtou ler nou pran Ethiopian Airlines ki pe konmans anvole ozordi, mon krwar premye flight i ozordi. Li napa menm kondisyon parey Emirates. Emirates, i pe demann tou son bann pasaze pour fer tes avan ler zot board son bann flight. Ethiopian, par egzanp, i napa sa bann kondisyon. E ou pou ganny bann pasaze ki pou anbark lo Ethiopian ki pa neseserman i pou annan sa bann tes. Me selman li Ethiopian, si i vin avek okenn pasaze ki pa'n fer sa tes e ki napa son medical certificate pour dir negative PCR test, ki within 72 hours, ouswa 72 erdtan, Ethiopian Airways pou bezwen pran sa dimoun e retourn avek kot i sorti. Pour le moman, napa personn ki'n ariv Sesel ki'n ganny dir pour retournen, akoz Emirates, parey mon'n dir, i son bann kondisyon. Pour travay ek Emirates pour nou i parfe, akoz i annan preski menm kondisyon parey gouvernman Sesel i annan. Me nou rekonnet pour dir i annan lezot airline ki pa neseserman annan sa bann kondisyon. Ki nou konnen, se ki wi, ti annan dimoun, par egzanp, Langleter, Seselwa, ki ti le vin isi, ki ti ganny teste pozitiv e ki ti'n vin avek en sertifika pozitiv. E Emirates pa'n les zot antre lo avyon. E Minis Didier Doglin osi dir ki travay i kontinyen pour ki an menm tan ki lendistri tourizm i repran pti a pti, lasante nou popilasyon pa ganny met a en ot risk. In osi dir ki zot pe ankouraz tou letablisman touristik pour fer sa pa, ganny formasyon e ganny sertifye, menm si zot napa plan pour akey viziter byento, akoz sa i pour zot prop benefis. Komite Nasyonal pour zer sitiasyon lenpak COVID-19 dan pei in zwenn pour en trwazyenm fwa ozordi. Sa ti pour regard sitiasyon diferan sekter ki pe ganny afekte avek sa pandemi COVID-19. En rankont ki'n dirize par Prezidan Danny Faure, in annan diferan prezantasyon. De prezantasyon kle i plan SEFCO e SEPS pour ede anpese ki annan en gran kantite ka COVID-19 ki deklare dan pei. Pandan ki sak dimoun i sey rod en fason pour adapte pandan sa nouvo normal, en fason ki bokou pa abitye avek, i parfwa arive kot en endividi i oubliye pratik bann bon fason prevansyon, par egzanp, lav lanmen souvan, fason apropriye pour met mask, e en pratik ki mazorite dimoun pa abitye avek, i gard distans sosyal. E zisteman, pandan sa rankont Komite Nasyonal pour zer sitiasyon lefe COVID-19 dan pei, National Integrated Framework, Teamwork, ki'n dirize par Prezidan Danny Faure, platform ki regroup sosyete sivil, SEPS, in propoze ki annan en group volonter ki al dan kominote e donn sa ledikasyon neseser popilasyon pour ki tou dimoun i pratik meyer fason pour protez zot lekor. Pour fer sa group volonter o nivo ki nou pe apel bann anbasader lasante, ki pou ganny training, ki pou ganny laprouvasyon gouvernman, ki pou ganny bann badge pour edik dimoun e pour ogmant konprenezon sa problenm ki nou ladan e ki nou bezwen fer pour nou konbat sa bann challenge oubyen bann defi. Sa nou pou fer atraver en call byento, ler nou fini ganny sa aprouvasyon gouvernman, pour nenport en sitwayen, pa zis bann manm SEPS, nenport en sitwayen ki oule vin ede, come forward, zot pou ganny register, zot pou ganny training, zot pou ganny bann badge, et cetera, ek bann guidelines ki pou fer, akoz nou pa le dimoun zis al dan bann kominote pour bully bann sitwayen oubyen pour fors sitwayen fer serten keksoz. Sa i pa nou rol. Nou rol se selman ledikasyon. E nou krwar ki sa i pou en sikse. Nou'n fini ganny en bon pe nou bann manm ki deza zot oule fer sa bann louvraz. E byento, mon krwar tou dimoun pou tann sa call. E zisteman, en landrwa kot bokou dimoun i regroupe, i dan bann landrwa relizye. E reprezantan SIFCO, Dokter Anne Gabriel, in dir ki i annan plizyer travay ki'n ganny fer avek bann group relizye pour ki zot adopte meyer pratik kont COVID-19. Par kont, Dokter Anne Gabriel in dir ki fason ki servis fineray i ganny fer, i enn bann defi pandan sa nouvo normal. Pour la senp rezon ki letan ou annan en kantite dimoun sorti dan diferan landrwa i rezwenn, e sirtou si annan dimoun sorti aletranze, la i toultan annan en risk. Akoz nou konnen ki sa viris, i en viris respiratwar, i reste prensipalman dan nennen, dan labous, dan lagorz. E ler nou fer tes COVID, nou tant pour rod COVID dan sa bann landrwa e nou analize, nou anvoy laboratwar, nou analize. E la, letan i annan en fineray, souvandfwa, i annan en kantite plere, i annan en kantite anbrase, i annan en kantite dimoun ki pe mouse, e bokou fwa dimoun dan son lapenn, i pa pe mazinen pour li lav son lanmen, pour li obzerv lizyenn. E la menm la ki sa risk i bokou plis dan fineray ki letan ou al en senp selebrasyon relizye. E sanmenm sa ki nou pe met an plas en kantite bann materyel pour kominike, pour dir dimoun ki fineray i danzere, ki nou kapab, mwens ki annan dimoun dan fineray i pli meyer. E osi si nou kapab gard li pour fanmir pros ek kekfwa zanmi pros ki abitye avek sa dimoun. I nepli ler pour nou kapab fer fineray zis pour nou al vwar sa dimoun, pour nou tir figir la. Akoz tir figir in fini vin danzere. E otan posib, parey nou dir, letan nou pou al, nou pa pe ekspoz lekor, me letan nou al kot en lekor ki'n prepare, nou pa tous sa lekor, nou pa tous sa serkey, nou lav nou lanmen prop, nou fer sir ki nou pa pe propaz okenn viris si an ka i annan dimoun la ki enfekte. Dokter Gabriel in dir ki dezorme dimoun ki pe al asiste en servis fineray fodre i met en mask, evite maye oubyen anbras en lot dimoun, e toultan gard distans sosyal. Swivan lanons par Departman Lanplwa yer ki i pe cancel GOP tou travayer etranze ki pa dan pei, bann biznes in donn zot reaksyon. Oparavan, Departman Lanplwa ti'n dir ki bann travayer etranze ki zot GOP pa ankor ekspire, me ki pa dan pei pour lemoman, pou kapab retournen pour repran zot travay. Me la, gouvernman in anonse ki zot pa pou kapab retournen, vi ki bann Seselwa ki'n perdi zot travay akoz COVID-19 i priyorite pour ranplas zot. Lasanm Komers e Lendistri, SCCI, i parmi bann premye pour donn zot reaksyon lo sa size. Son chairman, Olivier Bastienne, i dir ki i enportan ki tou dimoun dan sekter prive i realize ki okenn polisi, espesyalman lo kote lanplwa bann etranze, espesyalman la a sa moman kot lemonn pe pas atraver kriz COVID-19, i pou bezwen konstaman annan bann evalyasyon. I dir ki ler zot regard statistik, zot vwar ki i alarman lo kantite Seselwa ki'n perdi zot travay. E sekter prive i annan sa responsabilite pour teste marse lanplwa, pour fer sir ki zot kapab pran sa bann travayer Seselwa ki napa travay, e si i annan sa loportinite pour abzorb zot dan zot biznes. Me selman fodre nou osi nou apresye ki nou annan en problenm striktirel, lo kote shortage of skills, parey nou dir, lo kote the specialist skill set. E la nou pe regard bann sekter parey tourism, bann sekter parey lanvironnman, financial services, construction. I annan bann specific aspect ki nou bezwen regarde. E pour nou, kot Lasanm Komers, nou pa'n totalman agree avek sa U-turn dan sa policy lo kote pour revoke bann GOP, bann travayer etranze ki deor, akoz the fact ki nou ti agree lo en framework lo le 2 Zen, e mon krwar ki nou ti kapab travay pour fer sir nou ti kapab aziste sa framework. Lo son kote, Chairman Lasosyasyon Tourizm e Lotelri, Sybil Cardon, li in dir ki zot in vreman dezapwente ler zot in antann sa nouvel ki GOP bann travayer etranze ki pa dan Sesel pou cancel. Akoz i fer plizoumwen 4 mwan mentnan ki nou pe travay avek gouvernman, Minister Lanplwa e sekter prive. E nou ti'n arive a en akor spesyalman avek Minister Lanplwa ki nou travay ansanm. Tou bann keksoz ki pe arive, ki mannyer nou kapab sort, rezoud en ta problenm ki dan pei avek lanplwa, nou pou fer li ansanm. E nou ti'n arive, nou ti'n deside ki mannyer pou fer pour GOP, ki mannyer nou pou fer pour unemployment, nou ti travay lo sa set. Epi la, zot anvoy en kominike, zot pa ni koz avek nou, zot pa ni dir nou ki mannyer nou kapab fer. Si zot ti fer nou asize otour en latab, SCCI, nou menm, SHTA, avek lanplwa, nou ti pou vwar akoz zot oule fer sa, e zot ti pou tann osi nou, kwa ki nou oule, akoz nou bezwen sa bann dimoun, GOP holders ki deor ki pou fer zot vini. Nou'n osi ganny reaksyon en dimoun ki dan biznes ki anploy travayer etranze, sa i Savita Parekh, ki li i annan en biznes bato e osi restoran Boardwalk Eden Island, ki li i dir in ganny afekte direkteman avek sa lanons ki gouvernman pou cancel GOP bann travayer ki pa dan pei. Mon a donn ou en legzanp, parey pour mon restoran. Mon annan en Nepali ki ti'n al vakans depi February. Obviously, ler COVID in arive, in pri laba. Mon konpran pour dir ti'n pri akoz COVID. Mon lanmen i vreman mare san li akoz i enn mon main Chinese chef e Chinese i lo mon menu. Ok, i pa fasil pour mon pran en Seselwa pour mon montre li kwi sa manze overnight, i pa pou arive. E la pei in ouver, touris i konmans antre, nou bezwen function normal. E nou pa pe war nou kapab operate en biznes koumsa. Mon annan osi en boat charter, mon diesel mechanic, mon main mechanic ki fer servis lo tou mon bato, in pri Bangladesh akoz li osi ti'n al vakans. Ok, nou ti merit pe profite dan bann letan COVID pour nou kapab fer maintenance lo nou bann bato, mon pa'n kapab fer. Akoz mon still pe esper li pour li kapab tournen. Lot fwa dan nouvel i dir zot in aprouv 1600 GOP pour kapab retourn Sesel. Fransman, mon ti pe keep mon hope high ki mon dimoun i dan sa 1600. Be la ler i vin ek en nouvo soz, wi, nou pa ni vreman kote, mon pa konnen kote mon stand. Bann lakonpannyen konstriksyon i osi anploy bokou travayer etranze e zot osi zot pe ganny afekte avek sa desizyon pour cancel GOP bann travayer etranze ki pa dan pei. En lakonpannyen ki nou'n koz avek i VJ Construction, ki son direkter Kaushal Patel in dir nou ki zot annan plis ki 1500 travayer etranze e i napa bokou sa bann travayer ki pa dan pei an se moman. Luckily, we are not affected too much because not many people were overseas, because all of us are working on Santa Ana Island Resort. So around 40 people have gone out. And yes, there is an impact because some senior people are not in the country for various reasons. So we have to now replace them with the talent available locally. It might affect us in certain department, for example, quantity surveying and some supervisor, foreman. So we have to train more staff who are available locally now. We are very happy to employ Seychellois worker. We have lots of senior staff, Seychellois. We generally do not get the handsman because we are lacking in Seychelles because it's a more laborious work. So there will be impact on the labor side. Top management, we will definitely get, we are confident we'll get it from Seychelles. Zis par kwensidans, ler nou ti al fer sa interview kot VJ Construction, ti annan en seremoni ki ti pe pran plas. Propriyeter lakonpannyen, Vijay Patel, i ganny 75 an ozordi e i ti pe donn son bann travayer en kado. Sa i en kado 75 roupi pour sak mwan ki zot in travay avek sa lakonpannyen. Dimoun ki annan omwen 2 an leksperyans dan lendistri tourizm i kapab swiv bann kour pour pran bann pozisyon kle dan diferan landrwa travay. Se atraver en kour 16 semenn ki SETS in entrodwir an partenarya avek Lakademi Tourizm. Direkter Lakademi Tourizm, Flavien Joubert, responsab proze formasyon pour bann dimoun ki'n perdi zot lanplwa, SETS, Guy Morel, e Chairman Board SETS, Aubrey Lucas, in siny en lagreman pour lans en progranm Leadership and Management Upskilling. Menm si biznes touris pa pe mars byen akoz napa bokou viziter, Msye Morel i dir ki sa kour i reste relevan. As we diversify, let us not forget that tourism is still in growth mode. Last year, we clocked just over 600 million USD, and the plan before COVID was to hit 1 billion USD by 2023. And this strategic objective is still valid because the potential for growth in tourism is real, and given the strategic location and the way Seychelles has managed its low volume, high yield strategy in terms of positioning, Seychelles is still an attractive destination. Sa progranm pe target bann dimoun ki pe deza travay dan lendistri touris. Fodre ki zot in fer omwen 2 an dan sa lendistri. Sa kour i 16 semenn, kot bann partisipan pou aprann plis lo fason pour travay ek en group dimoun, mannyer pour dirize, e zot pou osi ganny bagaz kominikasyon. Ler ou study leadership avek management, ou kapab anmenn li anywhere, akoz ou pe travay ek dimoun partou kot ou pe ale, ou pe travay ek dimoun. Si i pa matter si ou pe travay dan lotel, si ou pe travay dan gouvernman, si ou pe travay dan nenport ki lendistri, sa bann skills i apply nenport ki landrwa ki ou pe al travay. So definitivman demen si zot anvi bouze, parey ou pe dir, kekfwa nou pa konnen ki pou arive avek nou tourism, nou hospitality, zot pou kapab servi sa skills dan lot lendistri ki zot swazir. Eski zot in fer okenn resers avan zot vin avek sa training? Letan nou regarde, avan sa ti annan bokou bann manager etranze ki ti pe run bann lotel. Petet kantite demann ki annan la pour pran sa bann pozisyon. Resers nou pa bezwen fer. Partou kot ou ale nou tande dir Seselwa pa pe gannyen bann key position dan lotel. So, even bann dimoun dan lotel, zot fristre, zot dir ki bann dimoun, bann expat i vini, i vin pas par devan zot, nou kapab annan en waitress, en waiter i vini, i pas devan li demen konman supervisor, li ankor la li. E pourtan i nou lokal ki nou ti kapab devlop li tou sa letan. So, mon pa krwar ki nou bezwen fer gran resers, realite i la, and it's been going on for years, e mon krwar ki tou bann dimoun ki involve bezwen met lipye ater, gouvernman, hospitality, SHTA, tou dimoun ki involve, annou la, it's the right time pour nou konmans devlop nou Seselwa, e fer sir ki nou ki pran bann key position dan bann letablisman. Responsab progranm formasyon kot STA pour bann dimoun ki dan lanplwa, Maxime Louise, i dir ki sa progranm spesifik pour ede ranforsi kapabilite travayer ki anvi progrese dan sa sekter. Pour Shannon, li i 4 an, e sak modil i annan son kantite erdtan. E sa, tandis ki li i tailor-made course. OK, nou ansanm nou asize avek SET e nou deside ki bann main konponan ki zot bezwen pour devlop serten talan. E bon, pour dir, Seselwa i annan sa kapabilite. Me ki nou demann nou en pti pe, se sa leadership skill, management skill. E once zot in ganny sa, zot pou ale, zot pou bouze, definitivman. Akoz mwan, mon ti enn bann dimoun dan lotel, mon fer preske 12 an dan lotel, avan mon vin la STA, mon ti bar manager. An tou, 125 dimoun in montre lentere pour swiv sa kour ki pou konmanse ver lafen sa mwan. Minis pour Finans i dir ki i annan plizyer difikilte ki pe fer ki Departman Finans pa ankor kapab prodwir rapor lo lalis bann biznes ki'n benefisye avek lasistans finansyel avek gouvernman pour pey zot travayer dan sa pandemi COVID-19. Minis Finans in dir ki o komansman zot ti annan en problenm mank mendev pour travay avek sa plis ki 5000 file. Minis Loustau-Lalanne i dir ki zot anvi donn Lasanble en rapor byen striktire e ki parey zot ti promet, rapor pou ganny donnen. Sete le 29 Mars, dan enn bann konferans lapres ki ti swiv lanons Prezidan Faure ki gouvernman pou kouver saler bann travayer dan sekter prive pour Avril ziska Zen, an vi sitiasyon ekonomik anmennen par COVID-19, ki Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ti pronons langazman gouvernman pour fer vin piblik lalis sa bann biznes ki pe ganny asiste apre 3 mwan ki zot konplet sa legzersis. Savedir, si en dimoun ozordi, en lakonpannyen in apply, komite in assess e in donn li sa larzan, letan nou prodwi nou rapor apre nou travay, i pou dan demann, i pou a laporte piblik, ki zot pou konnen lekel sa bann dimoun ki'n apply e konbyen sonm ki nou'n donnen. So nou pou fer sir ki annan accountability, latransparans, letan son komite pe fer en travay. Kan eski Minis Finans i kapab donn sa sizyenm Lasanble sa lalis parey son gouvernman ti promet? La ki mwan Out in konmanse, ziska prezan Lasanble pa ankor ganny sa rapor. Dirizan lopozisyon ti anvi konnen ki pe arive, kan eski zot pou kapab ganny sa rapor, akoz ki tou sa letan minister pa'n kapab prodwi sa lalis, menm si i paret ki minis i annan tou bann lenformasyon. Dan son larepons, Minis Maurice Loustau-Lalanne ti dir ki sa rapor pe ganny met ansanm e in promet pour soumet li. Malgre plizyer difikilte, tel ki mank mendev pour travay lo sa plis ki 5000 file ki devan zot. Msye Speaker, ziska prezan, en pe plis ki 1000 file oubyen dosye in ganny fini met dan sistenm. Me nou bezwen pran kont ki ti annan plis ki 5000 file. Alor pou pran nou ankor en pe letan avan ki sa legzersis i konplete. Konsernan lalis detay ki pe ganny demande, nou pou fer en rapor ki pou byen striktire e bann biznes oubyen bann endividi ki'n ganny aprouve, rezete, pou ganny kategorize. Rapor pe fer e i pou ganny donnen ek Lasanble. Me si i pa pare la pour donn avek sizyenm Lasanble, i ava ganny donnen avek setyenm Lasanble. Sa, mon garanti zot. Lasanble Nasyonal pa pe rod ki annan dan tou sa bann file. Lasanble Nasyonal pe rod egzakteman sa ki Lazans pour Proteksyon Sosyal ti donn nou. Non lakonpannyen, konbyen in gannyen, ki dat ki i ti gannyen, e oubyen si i pa'n ganny aprouve. Se tou ki Lasanble pe rode. Akoz ki zot ti donn en commitment? E kestyon ki mon anvi demande, eski i annan manboulouk dan sa zafer? E ki se pour sa rezon ki zot pa oule donnen? Oubyen si Onorab i krwar ki i annan manboulouk, sel lenstitisyon ki pou konfirm manboulouk, letan mon donn sa rapor avek Oditer Zeneral. E se Oditer Zeneral ki pou regarde si i annan manboulouk. I a fer son investigation e i ava dir wi, i annan manboulouk. Mwan, mon pa krwar ki i annan manboulouk. Msye Ramkalawan ti osi demann Minis Loustau-Lalanne si lefet ki rapor 3 mwan pa ankor pare, si i ava pare Zedi dan ler dezennen pour vin devan FPAC pour donn rapor lo omwen en mwan, e sa pour mwan Avril. Travay in konmanse, i pe al pli vit ki semenn pase, e dan ankor de trwa semenn, nou pou ganny sa rapor final. E mon prefere ki nou fer li koumsa, parey nou ti'n agree. Akoz nou osi, nou'n vin, kekfwa sa mo viktim i pa en bon mo, nou osi nou'n vin viktim disolisyon Lasanble Nasyonal. Akoz i pa permet nou konplet sa travay, Msye Speaker. Dan Lasanble bomaten, bann manm ti osi kontinyen deba dan staz komite lo prozedlwa Kod Sivil ki bann manm ti'n konmans diskisyon la en pe letan pase. Sa ti en dernyen bout sa prozedlwa kot ti annan kat domenn kot bann manm ti anvi regarde e fer serten lamannman kot i neseser. Sa i lo size benefis ki zofisye i gannyen ler i al selebre maryaz sivil an deor biro leta sivil, sa laspe drwa de siperfisi, siksesyon ler i annan en madanm marye e en menazer, e laspe back letter. Alafen deba, Lasanble ti aprouv sa prozedlwa Kod Sivil parey i ti'n ganny amande. Okenn manm ki kont? Ta apremidi, Lasanble Nasyonal in osi konmans diskisyon lo bann lamannman ki pe propoze dan lalwa eleksyon. Sa i lamannman ki pe anmennen swivan prosesis reform ki ti fer an 2017. Sa bann propozisyon lamannman lalwa in fer an konsiltasyon avek bann parti politik e sosyete sivil. Sa prozedlwa i konpri 17 lamannman prensipal ki viz Prezidan ki prezante dan Lasanble apremidi, ki Vis Prezidan ti prezante dan Lasanble apremidi. Parmi i annan definisyon serten mo ek lekspresyon enportan ki servi dan prosesis vote, tel ki lakantite total papye vote, bann papye vote ki ganny rezete, bann ki'n gate, papye vote ki konsidere konman valid, e osi definisyon vot an faver en kandida. Bann lamannman i osi egzize ki tou lezan sef zofisye lanrezistreman i prepar lalis dimoun ki pou ganny 100 an avan le 31 Desanm e permet komisyon separ rezis zone elektoral par seksyon avek bi fasilit prosesis vote dan lord alfabetik. Egzize ki, sizyenm, redwir lakantite siporter ki en kandida pou bezwen pou siport son nominasyon. Nou pe propoze ki 50 pour en kandida prezidansyel e 10 pour en kandida parlmanter. Setyenm, presize ki an ka en kandida i servi non en dimoun san son konsantman pour siport son nominasyon, sa nominasyon i a ganny rezete. Wityenm, dan menm vole, prevwar ki si en dimoun i servi non en dimoun pour siport son kandidatir san son konsantman, i pou'n komet en lofans. Nevyenm, prevwar bann dispozisyon dan bann stasyon vote pour en laliny e fasilite vote separe pour bann dimoun vilnerab oubyen ki bezwen lasistans pour vote, pour ede minimiz letan ki dimoun i pran pour egzers zot drwa vote. 10yenm, an vi ki bann sanzman dan fason vote ki pe ganny propoze, i prevwar ki sak kandida ava annan en sel azan ou reprezantan kot en fasilite vote o menm moman plito ki stasyon vote. 11yenm, prevwar ki sak bilten vote i ganny perforated pour fasilit retir bilten vote ek son talon, e ki sak talon i ava annan en serial number. 12yenm, prevwar ki en dimoun ki anvi vote i vin personnelman kot stasyon vote e i swiv bann konsiny zofisye elektoral, met laliny e apre vote. 13yenm, en fason pli senp pour anons ou kriy bann non dimoun ki vin vote pour fasilit e rann vote pli vit e efikas. 14yenm, defini sa mo incapacitated voter e prevwar bann prosedir relatif a lasistans e bann kalifikasyon en dimoun ki kapab asiste li vote. 15yenm, prevwar bann mezir siplemanter lo size prosedir pour ferm stasyon vote e bann mezir adisyonnel. 16yenm, fer provizyon an relasyon ek sipor finansyel ki en kandida i resevwar, limit depans bann kandida e parti politik. Plizyer manm in entervenir lo sa prozedlwa, lalwa eleksyon, son bann lamannman, e deba i ekspekte kontinyen demen. E avan konmans sesyon travay bomaten, Speaker Nicolas Preat ti osi anons lapwentman Depite Clerk Tanya Isaac konman nouvo Clerk Lasanble Nasyonal. Madanm Isaac ti pret serman devan bann manm bomaten. In okip pozisyon Depite Clerk pandan sa bann dernyen mwan depi ki ansyen Clerk, Juta Alexis, ti sorti dan sa pozisyon. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.